ke norok to naifai manai ke norok nai lamsogo takte bukhuk chongno ani youtube channel o ke tini norok nang belai khana hamai margo ani blog video nai tongmani bagoi ke norok ani blog video no kaham ko nai tongte pa sakjora first to last skit khayawoi te norok ko talungi norok ani channel no sajagoi tong norok subscribe khairdi norok subscribe khaini tapok ani blog video no ke norok tebo kaham kaham nai manai ani blog ni bising tui khlainai ke norok nang phunuk nan bagoi chaitogoi bo tongo ke norok nugui manai ani blog video ni bising tui norok subscribe khaini tapok di ani blog video no asukno ke norok first to last nai tongdi tebo kaham kaham blog video nani bagoi norok ani channel no subscribe khairjari asukno tabo ko star khlaikya sing thanglai sinai ke norok nai tongdi Gobrok hesa bagano samung ketakte bukhong tabuk sung cha bagano sokojak norok yang nugui mangkhana cha bagan belai khano naithotok tei tongthok jaga ke yango bo tongo ko naisina di norok bo phainai je cha bagan berai ni mutongnai rokoi berai phimano belai khano naithotok tei place jaga kaham tei tongthok ngui tongo ke sarigo to 4ta 5ta rok to borok as ke bangpho mane park khaimi dong haitei ko ke norok to naifai manai ke tabuk ko chung cha bagano hablajak ke takte khukchang norok nugui mangkhana cha bagan busuk jortikhe tongthok tei naithok ngui tongkha hengke ko norok naifai mano orotei picnic rok cha phai mano te belai kheno tongthok naithogoi naidi belai kheno naithok ngui tongkha ke tini nang pasti cha bagano ora habai naijago berai naijago phiabangang lama to hingke to laisini tongo haifanang bathagoi nai habirok tei berai rok naijagi oro kang tini no first o cha baganang tabuko habui berai tongo ke ang tabuk norok no phunugoi tongo bo ke yang nai naidi haino blai kakrang kakrangoi kuloi kuloi busuk sa naithotok ke sudu yang no simingya aing tei khakso ba haino cha bagan tongo ke norok oro haimano naifadi norok bo kai blai khano naithotok ke osukno ke yang osukno lasangkha ko yang kha sudu tabo labar bagan yang osuk jorting paijak ko norok no chablai rok kaham ko phunugano chagoi ko ketakte bukhong tabuk sung cha bagani thanglai sinai nogo hingke norok puilani first kok rogo to cha bagan rok naifadi hinui norok samarok khana khana ei busala naithoknani rok phono hinui norok chai tongmano haito norok phainai naifadi norok phaikengke nogo thana musung blak asun kok sabo norok ani video no naitong